Bueno, aquí estamos con esta moto que llega al taller. Viene con estas bases que se han roto, se han dañado. Entonces si les ya hemos limpiado esta base para poderle soldar bien esto y que se pueda de nuevo quedar otra vez funcionando. Porque aquí tenemos ya esta parte que está desarmada. Entonces estamos arreglándole toda esta parte trasera de la moto. Entonces para que quede bien ajustada esta coleta de aquí de la moto.